beli mesin TV di online, ternyata ini tidak bisa start. Ini saya colokkan strumnya, ini langsung ke B plusnya, ACC 110 normal horizontal standby, 110 normal. Saat pencet manualnya tidak ada perubahan, saya pencet yang di remote-nya tidak ada kenaikan, berarti tidak start. 5 voltnya masuk, 5 voltnya masuk ke IC chroma, masuk 8 voltnya masuk, 8 volt 7,9 masuk, vertikal masuk 23, masuk ke defleksi 12 volt normal. Itu ini tidak bisa start. Saya mau komplain ke tokonya, ini mau kembalikan bisa apa tidak, karena betul-betul mesin ini tidak bisa start. Ini lagi dibuka ya, ini lagi dibuka ya. Ini lengkap, ini ada paket dari Budionol. Paketnya sayang, katanya fragil tapi ditimpa-timpa bolong. Kemudian ini ada bekas seperti dibuka. Oke, kita buka paketnya. Mesin TV paketnya. Kita lihat.
Telkom Torasip. Oke. Cek mesin TV Cina digital. Menit 55 menit menit detik. detik. Nah, 1 menit. Ajar si Daniel jeung si Jaka. Kari-kari aing-ayeuna nganyang ka Imas Permasi di Cibuleun Sumedang. Ayeuna mumpesan ban. Kurang asem ieu. Berarti mun kieu mah aing teh boga musuh ieu. Tapi sok sanajan kitu pikeun meunangkeun Imas Permasi
aing toh pati jiwaraga cik peribasana. Nanunkeun umur lantaran namun aing nepi Mantap, packingnya super rapi dan aman, recommended seller bro.
Oke bos, paket sudah mendarat dan belum dicoba. Semoga saja hasilnya bagus ya bos. Terima kasih. Remote nggak aktif, remote nggak aktif, jack nggak ada.
Dihantu. Tanpa unboxing pensiun nih. Iya, segede mesin 1.200.000. Wah, Tunjukkan bakat terbaikmu di hadapan kami. Mau jadi superstar seperti saya? Kalian punya Lihat gitu, Bro. Lah kagak komplain guys ngirim duit. Belah kidul can anggeus kirani. Nadeo bisa menyelamatkan kalau seandainya penalti Paris Ramli kemarin. malam penentuan bintang dangdut paling bersinar. Inilah Grand Final KD. Datang tanggung sini lah. Sepatu yang Korea ini orang box ini.